Imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya imasmiṃ vihāre dānaṃ demissa patiṭṭhāpemi. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayā hotu. Tatiyampi o bhante saṅgho, ei Buddho murtibo deba manchi pujiballai biharotte dan dir, dan dinei Buddhore puja gorir. Ei punyor darai jorme jorme gene buddhiye mane sormane jormeneyoi bobissododi bodhi gyanor labor hetu jukkol ok. Sadhu, sadhu. Osto porikar dan. Mayaṃ bhante saṅgho idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayā hotu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayā hotu. Tatiyampi o bhante saṅgho, ei attoan jinis bhikkhu sanghor uddicche dan dir, dan dinei sanghore puja gorir. Ei punyor darai jorme jorme bhat pani, habor sugor, dhon sompotti, jonobol, dhonobol, obab onoton no pedong. Bobissododi Arjo Mitro Buddhore lagot pei pui tattun eso bhikkhu hoi hoi riddhimoy uposompoda lab guri pattong. Ei hetuan jukkol ok. Sadhu, sadhu. Sangho dan. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ anuttaraṃ puññakkhettaṃ bhikkhusaṅghassa uddissa dānaṃ dema pūjema. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ anuttaraṃ puññakkhettaṃ bhikkhusaṅghassa uddissa dānaṃ dema pūjema. Tatiyampi o bhante saṅgho, ei bhat pani loi, habor sugor loi, uron pinon loi, sroddheyo bhikkhu sanghor uddicche dan dir, dan dinei puja gorir. Ei punyor darai amar aro muri jeye gedi guttigunor ei punyoani lab gurinei guri nirban labor hetu bekkunor jukkol ok. Sadhu, sadhu. Kalpataru. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ kapparukkhaṃ anuttaraṃ puññakkhettaṃ bhikkhusaṅghassa uddissa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me puññaṃ sabbalābhaṃ paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayā hotu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ kapparukkhaṃ anuttaraṃ puññakkhettaṃ bhikkhusaṅghassa uddissa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me puññaṃ sabbalābhaṃ paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayā hotu. Tatiyampi o bhante saṅgho, ei kalpataru gaccho bhikkhu sanghor, onuttor bhikkhu sanghor uddicche dan dir, dan dinei sanghore puja gorir. Ei punyor darai jorme jorme hono hissu obab onoton no pedong, jen addi sen pedong, jen lage sen pedong, unogan sob somoi duno oi tedong. Sei dhon sompotti loi dan dhormo gurinei ekdin bhobo songsarottun mukti oi nirbanan lagot pedong. Ei hetuan jukkol ok. Sadhu, sadhu. Mayaṃ bhante saṃsāro kantāro sabba dukkhato mocanatthāya nibbānaṃ Sacchikaraṇatthāya kammañca dhammavipākañca saddahitvā tisaraṇena saddhiṃ pañcaṅga sīlāni samādayitvā mama paralokagata ñāti samūhassa ca mama kalyāṇa mittañca hitatthāya sukhatthāya puññatthāya sagga mokkhatthāya imāni buddhabimba dānāni saṅghadānāni aṭṭhaparikkhāradānāni kapparukkha dānāni piṇḍadānāni pānīyadānāni nānāvidha dānavatthūni āyasmanto dakkhiṇodakaṃ siñcitvā dānaṃ dinnaṃ taṃ yathāsukhaṃ paribhuñjantu. O Bhante, songsar sagoror dukkanittun soran pebatte kormo, kormo pholore bichchej gurinei huji mone tinen pot sutto pacche niti lonei loi amar muri jeye gedi gutti gunor sugotte, gomotte, punyotte, sorgo nirban labotte ei Buddho murti dan, songho dan, atta porikar dan, kolpoturu dan, pindu dan, paniyo dan, nana babotte dano jinissani bhante dagidu dan dinei pani dali utsorgo gurir. Sittun je punyo olo amar muri jeye gedi uttune pene pei sugi odok, bek dugottun mukti odok. Amiyo ei punyor darai hono ekko Buddhore lagot pei pui tattun den ekkan dhormo hoda suninei tar hono ekko srabok songho onei oi dugottun mukti oi nirbanan lagot pedong. Bhante sangho ei borani magitte. Pani dalo. Idaṃ no itina hotu.